Haray abonné ɓe guineitmusic.com, hannde kadi ɓay saa'i on Allah newni en hewti ɗo fii haalugol ɓe yimooɓe men, annden ko ɓe fewnini ko feewi. Haray ɗon anndi ko saati kon no saati hirde pooɗa, ko wiyetee kon e français nuit du pooɗa no saati. Haray ɗen anndi artiste ɓe nden ñannde duwaaɓe en hollude ko honno gerdetee, ko honɗum ɓe waɗata ɗon, ko enen e maɓɓe saa'i wo saa'i ardata ka plateau ɗo fii yewtugol. Haray ɗon anndi hannde kadi no ɗen wondi ɗo e goɗɗo, hiɗon anndi no wowiri non, mi haalanta on ko hombo, ko kanko tigi yetto on ko honno wayi, kanko e gallun on annday ko honno. Haray jaaraama. Way, on jaaraama. Hara est-ce que ɗon on waawi haalande e ɓe abonné ɓe amen ko hombo wonno? Way, ɓe annday ko hombo woni lan. Min, mi wiyetee Amadou Laari Diallo, Jaɓo Jeyeede. Jaɓo Jeyeede yo dewi, Jaɓo Jeyeede mi danko ma. Jaɓo Jeyeede, Jaɓo Jeyeede yo, Jaɓo Jeyeede mi danko ma, Jaɓo Jeyeede mi danko ma. Si jiwo inni o jeyataake, aduna hollay mo ko jokka. Si suka inni o jeyataake, aduna hollay mo ko jokka. Jiwo ka ka suudu, jiwo na ka tarawu. Jaɓo Jeyeede yo dewi, Jaɓo Jeyeede mi danko ma. Awa, haray abonné ɓe Guinée ton anndi ko enen e Amadou Laari, haray ko wondi ɗo e haray Amadou Laari, e ɗa waawi men e wowlande ko honno ardirɗa e nder o musique, honɗum waɗu ma haa naatɗa yimugol? E tigi tigi on, min no mi ardiri e yimugol, e huunde nden ko huunde nde mi tawi. Donc, ko ɗum woni mi abbaaki, mi taw huunde nden. Mi tawiri ka neene, mi tawiri ka baaba. Mi naati e hirde nden, mi ƴetti nde, mi waɗi golle am. Ko non woniri. Ko non woni arduɗaa ka hirde ɗon. Awa haray ko naatɗaa e nde hirde gibi fuɗɗiɗaa, est-ce que ko honɗum hara tawata sonju ma, ma yimɓe, est-ce que sonjaali ma e nder kon ko fuɗɗiɗaa haa ka fewndiɗaa ɗo? Donc, golle ɗen, kala huunde nde jokkuɗaa, a yi'ay ko weli e mum, a yi'ay ko metti e mum. Donc, golle amen ɗen non, faydu ko ko weli kon ɓurata ɗuuɗude. Meɗen fotta non kadi e sonjaaji ton, kono men waawa heñude ɗi. Parce que man, kala ko jokkuɗaa, ko yaa takku needi e mum, e ɗum ko sa yi'oyi ko metti kon, a waaway heñude e ma. Kono alaa huunde nde jokkataa, tawa ronkaa yi'ude ko metti ton. No yi'irtaa ko weli non, ko no yi'irtaa ko metti kon ton e golle ɗen. E golle ɗen, awa haray ɗum ɗon e wonde wonande hakkunde mon onon artiste ɓen, haray ɗum ɗon problème uji heɓaaki ton? No problème o no heɓa ton, kono anndi fow fotata. Woɓɓe amen no hawji, woɓɓe amen hawja. Donc, si men ukkondirii non, ko men artin hakkille amen ɗen. Parce que no woodi, men seeday wonde wona a tanji hara men yiitidaali. Donc, si ñande non men yiitidi, ko men waɗudoyi hara men hutondiraali haa men seeda, ɓay haray Alla kafidini men huunde. Alla kafidini on huunde. Awa haray gibi fuɗɗiɗon nde hirde naatuɗon e o yimugol, haray ko album jelu marɗon ka maakiti, ka haray album alaa, araali nii nii taw? No, album ji arii no, mi heɓi album ɗiɗi ka maakiti. Album arano on no innee Welay Jooni, album ɗimmo on ko Tooli Tooli. Haray miɗo jogii ɗin album ji ɗiɗi ka maakiti nii nii. Haray ɗin album ji ɗon waawi men haalande majji ko honɗum woni e majji tentini tigiri tigiri, ko honɗum woni e nder ɗin album ji ɗiɗi? Voilà, ɗin album ji ɗiɗi, e ko Amadou Laari yimata kon fop, min ko mi yimata kon fop, haray needi no ton, si a nanii, a heɗitike, a heɓay ton ko ƴetta, waajitoraa tawa ɗum ɗon nafete. Album arano on, Welay Jooni, Welay Jooni mo hawjaali, on nanii ɗo Jaɓu Jeyeede, mi danko ma. Parce que debbo ko ko yurmintee. Debbo naa ko tampintee. Si on ti jaɓii ko yaa danko mo. Hein? Donc, galle Amadou Laari ɗin no wondi e neweende ton. Waaju, min ko waaju mi waɗata. Sagan ko mi yimata kon, hara sa jooɗodii e ɓiɗɗo ma on, a heɗitoto. Ɓiɗɗo ma on heɓay ton ko ƴetta, an kadi a heɓay ton ko ƴetta. Sa jooɗodii e esiraaɓe ma, hara a hettoto. Min gimi an ɗin ko waaju. Ko waaju, haray ɗi album ji ɗiɗi, ɗiɗi kala ko waaju woni, ko woni e majji. Awa haray ɗin album ji ɗiɗi, ko hombo e majji ɓurno heɓude succès, heɓuɗon succès nafa e mum hakkunde majji ɗi ɗiɗi? Moodi tigi tigi on, ɓe inni, naam, hita pullo dullu. Ta tagaaɗo yejjutu, ka yani ɗon, ka o yejjutu, ka o feggi ɗon, anta ka o yanoyto. Min mi innay premier album an on, Jaɓu Jeyeede on, mi yi'ii nafa e makko e bus. Parce que ko ɓay on ɗon, ko ɓay mi yi'ii nafa e on ɗon si o miññiti. Ko ɗum waɗi si o miññiti, vraiment moodi miɗo weltori premier album on, haa ɓay o miññiti deuxième album on, moodi mi yi'ii nafa e mum moƴƴa, ni ni lan e laawol mum. On yii nafa haray ni ni ɗon e laawol mum, haray e hara si naa ɗin ɗon album ji ɗiɗi, ko est-ce que hiɗon mari haray gimi goo ton ko wonɗi naaka album ɗi jamaa on kadi yiɗi apprécie? Ah, gimi buy no ton, parce que anndi hirde o, ɓe nayi hirde, ko hiraande Kaaba. Si men yahini hirde, hirde nde wooɗi tigi, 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 tigi. E men heɓay ɗon kadi galli artayɗe amen, hara na galli ɗi men yimi. Ko ɗon artata, no wooɗirta non, ko non men yi'irta ton, nder ton, nder ton, nder ton. Nder ton, awa haray nini ko honto faandi ɗon haray nini album goo hino defeede maafe kon ko honno ka haray nini taw hiɗon sabbi taw kadi fii ka ɗon ka maakiti haray ko honno fewndorɗon nini? E tigi tigi on a haali goonga. Tigi tigi on hiɗa anndi faandu accataa guguru. Toujours haray meɗen ka laawol kadi. Meɗen ka laawol nini Amadou Laari, meɗen composude kadi fii album aroyayɗo kadi. Haray meɗen e laawol ngol meɗen defude. Meɗen defude haa tuma uuri wo feeñana e jamaa on. Awa haray no hiɗon defude si uuri feeñana e jamaa on. Awa haray jooni en aray e haalugol fii e nde hirde ko wano wowlirɗen non ko faandi kon no faandi kon no, ɗum ɗon kadi hino saati. Awa haray jooni ko nde hirde pooɗa nde wonɗen haalude e fii mun. Haray e ngal ɗoo hiɗon tawa e nde hirde pooɗa. Haray ko aranun ɗum ni kaa ko ɗimmun ɗum kaa ko tammun ɗum e taweede e nde hirde pooɗa? Voilà, a jaaraama. Haray tigi tigi on min ko aranun an ɗum ni tawdeede e mun. Première fois an on ni yo mi tawde e nde hirde pooɗa wonde arde ɗo. Haray non miɗo weltori e depuis mi tawa e mun, mi woni e mun haray miɗo jokki fii mun moƴƴa. Jemma e ñalorma miɗo jokki fii mun, haray miɗo kataade fii mun no moƴƴira moƴƴa. Si Allahu Lanɗo on jaɓi, si goɗɗo suɓike ma, si goɗɗo suɓike ma, an kadi ko ya anndu a suɓaama. Wota goɗɗo waaña mawba yaltana mo sariire. Si Allahu Lanɗo on jaɓi, haray ko men hollitata jamaa on, jamaa Lagine on fof, jamaa aduna Allah on fof, jamaa Afrik fof. Haray meɗen yetta ɓe fota ko wonaa seeɗa. Nde hirde pooɗa saatinaande wonde arde ɗo, si Allahu Lanɗo on jaɓi, mo kala e ñoro, mo kala e ñoro, Amadou Laari, ɓe yi'ay lan ko laaɓi pos, ka weeti wes. Sabu nan nden ñande goɗɗum waɗay ɗon, ɓay hara ina min tun ngo woni ton, kono min kadi senngo an ngon, sago an senngo an ngon, si Allahu Lanɗo on jaɓi, senngo an ngon fof yi'ay laaɓana jamaa on pos, si Allah jaɓi. Haray senngo mon on fof yi'ay jamaa on laaɓana. Haray tigiri tigiri, hara naa fii ko yimoton kon tun e nde hirde pooɗa. Haray ko honno tawruɗon o waɗugol, organisugol o hirde pooɗa ko innetee Nuit du Pooɗa? Ko honno tawruɗon ɗum onon tigiri en tant que yimoowo musique, siga ɗin piiji? Ko honno tawruɗon ɗum ɗon no Vision Pub ndaariri haa waɗiri nden hirde pooɗa? Personnellement, ko honno tawruɗon ɗum non? E tigi tigi on, min no mi tawri ɗum, ko huunde welnde hittunde. Parce que a nanay tun yimɓe nana pooɗa, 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 pooɗa. Donc ɓe geri non haa ɓe hawtindiri men, ɓe inni hirde pooɗa. Anndi ɓe ɓeytani men teddungal ngal e mum. Hirde pooɗa on non foti haa no laaɓa haa no ɓe wi'iri ni. Nden ñande non a anndi buy ɓe innay pooɗa, pooɗa. Buy anndaa ko woni pooɗa. Nden ñande non min Amadou Laari mi holloya ɓe ko woni pooɗa. Pooɗa on ɓe yi'ay ngal net. Sa nani pooɗa koko pooɗetee, koko tiiretee. Nden ñande ɓe yi'ay ɗon accordéon ngal. Ɓe yi'ay accordéon ngal e kono gerete. Awa haray ko non ko honɗum marɗon ko haalanon ɗo fanɓe mon ɓen e kala ɓe arayɓe fii nde hirde pooɗa, ko honɗum marɗon ko haalanon ɓe tawata ko no haalirɗon no ɓe ndaari ɗum ɗo ɓe annda ɓe nano nde ɗo hirde le 4 mi yahay Belvédère ko maa mi yaha. Non woniri Belvédère on, fans ɓe an ɓen ni ni ɓuri e maɓɓe ɓe waɗi prêt. Ɓe waɗi prêt. Amadou Laari yetinoke ɓe neeɓi fii le 4 octobre aroowo ka. Naam. Voilà, haray fans ɓe an ɓen ɓe waɗi prêt. Miɗo jeeji ɓe non, wota mo jaɓu yeeteede ko feƴƴata ɗon kon. Wota mo leeta sakko o tulta. Ko waɗata nde ñande ɗon kon, yo ɓe aru, ɓe yiiray Amadou Laari façon ngoo kadi. Hiɓe yiilan ngo, hiɓe anndi fii an, kono ɓe yiiray lan façon ngoo kadi. Parce que menen men yaltinta secret ji amen ɗin fow. Kono nde ñande ka no woodi secret mo Amadou Laari hollata ɓe, ɓe tawa way ko Amadou Laari ni. Tigi, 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 artiste jo maɓɓe on ko kanko ni. Kono tigi tigi ɓe tawa artiste maɓɓe on ko kamɓe ni. Awa haray e neeɓata hewten lannitorde men nde émission men, mais en seedirta ni hara waɗana en ɗo kadi gallum fanɓe ɓen e nder gallum kum ɓe faamata ɓe annda way si tawi ɗo kadi Amadou Laari no mari kadi goɗɗum ko marani men ko tawata si men seenike ka hirde pooɗa men annday ko fewndi kon. Way ko non tigi le nden ñande ka hirde pooɗa si ɓe yahi pelle ɓe annditay lan, mbaa ɓe annditay lan, hiɓe anndi lan, hiɓe anndi lan, ɓe annditay lan. Ɓay si min ni, welay jooni, welay jooni, welay jooni mo hawjaali. Welay jooni yo ko leñi weli kon no arde. Iye, iye, ndare jama. Aduna, e mba aduna no yurmi, aduna andanta ka nere mana e mo be lowre onon. Ko jangante, ko jangante. Ndara ko lekki wata yango merele. Yahowo jento ko joƴi won. Kono deƴƴiniiɗo waali ɓuray seeɗa, deyan giɗo, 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 giɗo. Luɓiiɗo watti buumi holtaali. Ko jooma conci ɗin wattotoo le bunga leeƴo, o leeƴo, o leeƴo. Mo mantori luɓal yandi wota muuto. Ɓay ko neeɓi neeɓi wo jonni tan no sabbii mo. Liƴƴi ɗin ko kapural ka tumbo nder maayo. Si ka njorndi hewtaama toti ko sarsam. Hiye wula. A wula, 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 a wula. Rewɓe ɓen ko tato woodi jooni. Ko debbo pirin e debbo kumu jonje e debbo ñaakil. Pirin fiɗay, ŋatay no mari tooke. Alaa nafa e fiira. Kumu jonjo non ko weli woo no unto ukkora hoore nden. Ɓay alaa nafa gooto faalaaka. Ko rewɓe ñaaki ɗin ɗaɓɓetee jooni. Ɓen ɗon no ñaaɗi kono ɓen no mari njuuri. Ko ɓen rewɓe innetee hoodere ka suudu. Si yaani ɓe antinte, si ɗa weela ɓe ñamminte, si ɗa holno ɓe holtinte. Ko ɓen rewɓe innetee bungine jeeje. Ko fii bungo maɓɓe ngon jeyi no jari kaŋŋe ja. Ɗo ko wela jooni Amadou Laari on ni. Mo hawjaali. Awa, mo hawjaali. Awa, haray abonné ɓe Guinée Musique, on anndi ko enen e hombo wonno ɗo. Haray min tigiri wonɗo ɗo on, haray ngo hito ɗo, ngo hito ɗo, sago an hinaa yo goɗɗo haalanan fii nde ɗo. Haray ɗon anndi ko saati kon no saati, ko fewndi kon no fewndi. Le 4 octobre, hirde pooɗa nde, Nuit du Pooɗa, Belvédère. Haray Amadou Laari kadi hino sabbini on, hiɗon anndi. O inni haray non buyno ton, buyno tawa, kono haray kan kadi ko habbini kon, hino habbini. Awa haray enen kadi en saa'i goo si hewtii fii émission kese mon, haray ka wonɗon e aduna woo, men torike on yo ndaar guineitmusic.com. Mi weltanike on fota.